Áratuga deilu lagningu Suðurnesjalínu 2 lauk í dag þegar fulltrúar sveitarfélagsins Voga og Landsnets skrifuðu undir samkomulag. Mikilvægt skref til að tryggja raforkuöryggi, segir forstjóri Landsnets. Reykjavíkurborg gerir ráð fyrir að yfir 400 börn á flótta komi inn í leik- og grunnskóla á næsta skólaári. Borgin þarf meira fjármagn frá ríkinu og nágrannasveitarfélögin þurfa að gera betur, segir formaður velferðarráðs. Mikil jarðskjálftavirkni hefur verið í Mýrdalsjökli og aukin rafleiðni hefur mælst í Múlakvísl. Svo virðir sem óróan megi rekja til jarðhita undir jöklinum og hlaupið gæti í Múlakvísl. Hátt í 900 hafa verið handtekin í óeirðum í Frakklandi undanfarna 3 daga. Forseti Frakkland segir ekkert réttlæta ofbeldið sem mótmælendur beita og boðar herta löggæslu. Bessastaðanes friðlýst svæði frá og með deginum í dag. Forseti Íslands segir það gert í þágu mannlífs, minni og náttúru. Gott kvöld. Bæjarstjórn Voga gefur grænt ljós á að Suðurnesjalína 2 verði lögð sem loftlína í gegnum sveitarfélagið. Landsnet lofar á móti að leggja kafla úr gömlu línunni í jörð. Það hefur verið karpað Suðurnesjalínu 2 í mörg ár og mál henni tengt hafa ítrekað farið fyrir dómstóla. Það eru flestir sammál það að þarf að stór efla raforku öryggi á Reykjanesinu en það hefur verið deilt aðferðafræðina, sérstaklega í seinni tíð. Reykjanesbær, Hafnarfjörður og Grindavík höfðu áður veitt framkvæmdaleyfi en sveitarstjórn Voga vildi takmarka sjónmengun og var hörð á því að línan færi ekki gegnum land sveitarfélagsins nema sem jarðstrengur. Það taldi Landsnet ekki vænlegt og því ríkti pattstaða árum saman en loks eftir stíf fundahöld fannst málamiðlun. Þetta mjög góð tilfinning, þetta svona ákveðin endapunktur á langur og strangri vinnu. Suðurnesjalína 2 verður lögð sem loftlína og þegar hún verður komin í rekstur verður gamla línan Suðurnesjalína 1 lögð í jörðu á 5 km kafla milli Grindavíkurvegar og Vogaafleggjara. En þetta sigur að vissu leyti og ég bara vil segja sigur fyrir alla aðila. Hafið þið upplifið mikinn þrýsting? Já, ég held að það sé ekki hægt að segja hann. Það hefur mjög mikil þrýstingur á sveitarfélagi Voga og auðvitað Landsnet líka. Og við vonum auðvitað að nú sé hægt að ráðast í þetta verkefni að það verði ekki fleiri hindranir á veginum. Eitt af því sem liðkaði fyrir samkomulaginu eru orkufrek áform Voga landeldi á Vatnsleysuströnd. Það hjálpaði vissulega til, já. Þá eftir að ganga frá leyfisveitingum, jarðstrengurinn þarf til að mynda í umhverfismat og enn þarf að afla samþykkis hátt í 10 landeigenda. Þannig að við munum fara í viðræður við þá og vonandi lenda samkomulagi við þá landeigandi sem eftir eru. Að öðru leiti held ég að þetta sé bara í höfn. Það ekkit fast í hendi í þessum málum en þetta hins vegar samkomulag og það gerum við í góðri trú. En ef nú allt í einu hægt að leggja gömlu línuna í jörð, hví ekki þá nýju? Suðurnesjalína 2 miklu stærri lína, flytur miklu meiri orku og svona erfiðari framkvæmd. Gamla línan sé ekki jafn mikilvæg en Landsnet útilokar þó ekki að hún fari upp aftur. Ef það kemur eitthvað upp á, þá getum við tímabundið endurreist gömlu línuna. Því hefur haldið fram að raforkuskortur standi uppbyggingu á Reykjanesi mjög fyrir þrifum. Það bara ein lína og ef hún dettur út má búast við allsherjar rafmagnsleysi, jafnvel í 3 tíma eins og í janúar sem leið. Ljóst að líkurnar á að Suðurnesjalína 2 fari upp hafa aukist en hvenar heyrir raforkuskortur á Reykjanesi sögunni til? Gangi alltaf óskum hjá okkur, þá eru vonast til þess að það verði kannski komið í lok næsta árs. Þá erum við komið með línunni rekstur. Reykjavíkurborg þarf meira fjármagn á ríkinu og nágrannasveitarfélögin þurfa að gera betur í málefnum flóttafólk, segir formaður velferðarráðs. Borgin gerir ráð fyrir að yfir 400 börn á flótta komi inn í leik- og grunnskóla á næsta skólaári. Við erum í raunin að bæta við einum grunnskóla og kannski 3 leikskólum í Reykjavíkurborg sem ekki var að gera áætlun fyrir. Þjónusta við flóttafólk og umsækjendur alþjóðlega vernd var rædd á fundi borgarráðs í gær. Á síðustu árum hefur Reykjavíkurborg tekið á móti yfir 1000 börnum sem ekki hafa íslensku sem móðumál. Kannski svona miðgildi sviðsmynda að við getum búist við að á næsta ári komi 420 börn. Til viðbútar í þjónustu Reykjavíkurborgar. Heiða segir að borgin vilja ríkið síni ábyrgð. Þau fái takmarka fjármagn frá ríkinu sem dugi alls ekki fyrir verkefnið. Mér finnst mjög mikilvægt að þarna taki þeir sem að bjóða fólki og veita því hér alþjóðlega vend, taki ábyrgð á því að við allan af þessi fyrstu 2 ár
getum staðið vel með fólki og gefið þeim tækifæri til að taka þátt því að annars endum við ekki á góðum stað. Og það kostar, segir Heiða, sem þó ekki með nákvæma krónutölu. En ég alveg samfyrir að það er góð fjárfesting. 420 börn, þetta mikill fjöldi og ef ég man rétt 144 og leikskólaaldri það hefur nú ekki verið hægðarleikur að finna leikskólapláss. Ráðið við þetta? Þetta hefur reynst okkur frekar erfitt, má segja. Við höfum þetta á síðustu tveimur árum fengið þarna til viðbótar yfir 700 grunnskólabörn og yfir 400 leikskólabörn. Mögulega, ég hugsa að við getum þetta en ég hugsa að við þurfum að fá auki fjármagn með þessu stóra verkefni. Finnst þér að nágranna sveitafélögin að gera meira? Já, mér finnst að það nágranna sveitafélögin okkar mætti gera meira í þessu málflokki og ég held að það sé lykil atriði núna fyrir íslenska ríkið að gera betur, standa betur með málflokknum og hvetja sveitafélögin til þess að koma betur inn. Það auðvitað hindrun fyrir sveitafélög að koma inn í þetta stóra verkefni vegna þess að það fylgir ekki nægilegt fjármagn. Skjálftavirkni í Mýrdalsjökli hefur verið minni í dag en síðustu nótt þegar fjöldi skjálfta mældist. Svo virðist sem jarðhita vatn sé að koma undan jöklinum og gæti komið til hlaups í Múlakvísl. Snemma liðna nótt hóf skjálftar hérna í Mýrdalsjökli. Átta skjálftar voru þrír eða stærri og sá stærsti var 4,4 að stærð. Klukkan 6:30 í morgun höfðu mælst rúmlega 95 skjálftar. Þetta mesta virkni á svæðinu síðan árið 2016. Mælingar sína aukna rafleiðni í Múlakvísl og hélt veðurstofa samráðsfund með almannavörnum vegna ástandsins. Aukin skjálftavirkni hefur í Mýrdalsjökli síðustu daga og rafleiðni í Múlakvísl óvenju há með árstíma. Gasmælir á lágu kolum sýndi aukningu í jarðhitagasi. Í dag þá hefur bara skjálftavirkni haldið áfram í Mýrdalsjökli en hún þó minni en hún var í nótt. Stærsti skjálftin sem við fengum í dag var þrýrastærð núna klukkan 3. En rafleiðni líka aukast jafnt og þétt í Múlakvísl og við erum að mæla jarðhitagas á gasmælum okkar við lágukvala. Hvað lesið út úr þessum merkjum? Það bendir ýmislegt til þess að sé jarðhitavatn að leka undan jöklinum og kemur þarna fram í Múlakvísl og gasið fylgir því. En það erfitt að segja með skjálftavirknina en Mýrdalsjökull náttúrulega bara virk eldstöð með virkt jarðhitakerfi og hulinn jökli. Þannig að það margt sem getur orsakað þetta, getur verið breytingar í jarðkerfinu, aukin þrýstingur í bergin undir jöklinum eða þróun í vatnakerfinu undir jöklinum sem að orsaka þetta. Við fylgjumst bara vel með og höldum áfram að greina þetta eftir því sem gögn berast. Eins og merkin eru núna virðist virkni því að vera í vatnakerfinu, frekar en merki gos, en eins og Einar Bessi nefnir, þá Katla virk eldstöð og því undir góðu eftirliti. Það gæti vel verið en svona jarðhitaleikar sem við erum að sjá núna, þeir verða nánast árlega oftast á sumrin en þetta þýðir þá er unni að það eru bara auknar líkur og það gæti eitthvað gerst næstu daga en þetta gæti líka liðið hjá án þess að það komi hlaup þannig að við fylgjumst bara með. Forseti Frakkland segir skemmdarverk sem unnin hafi verið undanfarna 4 daga ekki réttlætanleg og boðar fjölgun lögregluliðs á götunum. Óeirðirnar sem hófust í kjölfar þess að lögreglega skaut ungan mann til bana, harna enn, og það var kveikt í hátt í 2000 bílum í gærkvöld. Ekkert lát var á óeirðunum í París og nágrenni í gærkvöld og hafa það nú borist í aðrar borgir í Frakklandi. Þó að 40.000 lögreglumenn væru á vakt, fjölgaði skemmdarverkum til muna. Fréttamaður hollenska ríkisjónvarpsins slapp með skrekkin þegar steini var kastað í bíl hans. Ja. Wat is er kapot, glas? Ja, dat is een raamje. Samkvæmt upplýsingum stjórnvalda voru 875 handteknir í gær, tæplega 3900 eldar kveiktir á götum, tæplega 500 byggingar skemmdar og kveikt í næstum 2000 ökutækjum. Eyðileggingin blasti svo víða við í birtingu. Forseti Frakklands tilkynnti í dag að löggæsla yrði hert og gagnrýndi það sem hann kallaði ofbeldi mótmælenda. Rien ne le justifie. Il y a une instrumentalisation inacceptable de la mort d'un adolescent que nous déplorons tous, alors que la période devrait être au recueillement et au respect. Samfélagsmiðlar verði beðnir að fjarlægja viðkvæmustu færslurnar tengdar óeirðunum. Nous avons vu sur plusieurs d'entre elles, Snapchat, TikTok et plusieurs autres, à la fois l'organisation de rassemblements violents se faire
mais une forme de mimétisme de la violence. Síðdegis var svo ákveðið að almenningssamgöngur í Frakklandi hættu að ganga klukkan 9 á kvöldin. Skemmdarverkin hafa áhrif víða þar sem fyrirtæki og stofnanir eru óstarfhæf. Aujourd'hui, il y a une clinique qui a été touchée. Vous imaginez les enfants qui attendent leur grève dans cette clinique? Vous imaginez les gens qui sont perfusés? Mótmælendur segja hins vegar nauðsynlegt að berjast fyrir réttindum minnihlutahópa. On n'est pas embauché si on ment pas sur notre CV. On n'a pas de travail. Il y a rien. Il y a absolument rien. Et en plus de ça, on se fait agresser par les gens qui doivent nous protéger, ça c'est la bavure de trop, c'est pour ça que les gens Jair Bolsonaro, fyrrverandi forseti Brasilíu var í dag úrskurðaður í 8 ára bann frá þátttöku í stjórnmálum. Stjórnarskrár dómstóll landsins sem kvað upp úrskurðinn telur að hann hafi misnotað vald sitt og varpað fram efasemdum kosningakerfi landsins án haldbæra sannana. Bolsonaro sem tapaði síðustu forsetakosningum í október sagði úrskurðinn vera rýting í bakið. Líklegt að honum verði áfrýjað. Sætuefnið aspartam kann að vera krabbameinsvaldandi. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hyggst í ljósi nýrra rannsókna breyta ráðleggingum sínum efnið. Þetta gleraugun. Hér stendur nú bara skýrum stöfum aspartam. Já. Þannig að þá vitum við það. Já. Aspartam sætuefnið. Það gengur líka undir nafninu E951. Það hitaeiningasnautt 200 sinnum sætara en sykur og hefur í yfir 40 ár verið notað í sykurlausa gosdrykki, tyggjó og tannkrem til dæmis. Í þessi 40 ár hafa ráðleggingar öruggan dagskammt verið óbreyttar en nú eru blikur á lofti. Það þarf ekki nema örlítinn dropa af aspartam til að gera drykka svo þennan alveg dísætan. Fólk getur svo haft misjafnar skoðanir á eftirbræðinu. En þurfa unnendur sykurlausra gosdrykkja að fara að rýna innihaldslýsingar. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin og undirstofnunennar IARC sem sinnir krabbameinsrannsóknum hafa báðar haft efni til skoðunar. Krabbameinsstofnunin tilkynnt á dögunum að í ljósi nýrra gagna yrði nýtt áhættu mat birt miðja næsta mánuð. Fjölmiðlar víða heim segjast hafa heimildir fyrir því að stofnunin telji efnið hugsanlegan krabbameinsvald. Samkvæmt leikanum þá virðast þér alltaf setja þetta í flokka sem þetta sé hugsanlega krabbameinsvaldandi og það að mörgu leiti kannski fyrir neytandan svolítið ruglingslegt því að aðrar eftirlitsstofnanir sem að gefa leyfi fyrir þessum efnum í matvælum segja að þetta sé ekki krabbameinsvaldandi. Stofnunin hefur áður gefið það út að það að nota farsíma eða borða meira en sem nemur 3 nautahamborgurum á viku sé hugsanlega krabbameinsvaldandi. Nei, mér finnst að neytendur eigi að vera tryggir með það að það sem við leyfum í búðunum og þau efni sem við leyfum á markaði þeim styrk að það það sem við köllum öru. Hins vegar ef þú horfir inn í kringum því í búðinni sama hvort að það vörur sem innihalda akkurat þetta efni eða eitthvað annað að þá mikið af vörum hérna sem eru ekkert með sérstaklega gott næringarinnihald og við myndum flokka sem óholl og við myndum óháð hvaða efni þú innihalda alls ekki mæla með mjög mikilli neysla á þeim. Þórhallur segir mikla neyslu gosdrykkja með sætuefnum aðeins auka líkur á krabbameini en að erfitt sé að greina áhrif sætuefnanna frá áhrifum ýmissa umhverfisþátta. Aspartam var fyrsta sætuefnið sem kom á markað og hefur verið umdeilt frá því á 9. áratugnum. Stóð bara út af þessum einhvers konar tilfinningu fólk sem ekkit endilega stutt miklum vísindalegum rökum. Það erfitt að spá fyrir ef fólk fer að neyta einhvers annarra sætuefna í mjög miklu magni að hvort að við værum endilega laus við þessa umræðu. Hitabylgja hefur geisað í suðurhluta Bandaríkjanna síðustu daga og hitinn víða farið yfir 40 gráður á Celsíus. Veður viðvaranir hafa verið gefnar út og sumstaðar hitinn 10 gráðum hærri en vanalega á þessum árstíma. Þá hefur hætta á gróðureldum aukist mikið. Einna verst ástandið í Texas, Mississippi, Alabama, Tennessee og Arkansas. Í Texas eru 13 dauðsföll rakin til hitafarsins. Fólk hvatt til að drekka nóg af vatni og kanna reglulega hvernig heilsan sé hjá nágrönnunum. Usually we see this kind of heat in July and August. So yeah, I'd say it's pretty unusual and I can say that on our local level here in New Orleans, but it's definitely impacting, you know, like I said, from Texas all the way even to it's getting into Alabama. It's too hot to be outside as it is right now, and just walking around, they're sweating nonstop. So if it wasn't for splash pads and stuff like that, we'd be inside all the time. Íranar og Írakar hafa síðustu 2 daga mótmælt við sænsku sendiráðinu í Löndunum eftir að Kóran var brenndur fyrir utan Moskvu í Stokkhólmi á miðvikudag. Forseti Tyrkland segir þá sem leyfa slíkt ekki ná markmiðum sínum
og gaf þar með í skyn að fyrirhugð NATO aðild Svíþjóðar var í hættu. Sænsk yfirvöld veittu írökskum ríkisborgara sem búsettur þar í landi leyfi til mótmæla fyrir utan Mosku í Stokkólmi á miðvikudag. Þar var Kóraninn, hinn helga bók múslima, brennd eftir að maðurinn hafði rifið síður úr honum og þurrkað skóna sína með þeim. Þetta hefur haft víðtækar afleiðingar. Mótmæli voru fyrir utan sendiráð Svíþjóðar í Íran og Írak og þess jafnvel krafist að stjórnmálasambandi verði slitið við Svíþjóð. Ég uppfatta að þetta er ofsiktliga provokasjónur. Bara för att det är lagligt tycker inte jag att det är lämpligt. Þetta gæti haft slæm áhrif á aðildarumsók Svía að Atlasarsbandalaginu sem Tyrkir hafa tafið. Forseti landsins segir svona móðgun ekkert eiga skilt við skoðanafrelsi. Bu cürmü işleyenler kadar fikir özgürlüğü kılıfı altında buna izin verenler bu alçaklığa göz yumanlar da emellerine ulaşamayacaktır. Framkvæmdastjóri NATO styður líkt og fyrr málstaða Svía. Fulltrúar þeirra og Tyrkja funda aðildarumsóknina í Brussel í næstu viku. Sweden has delivered on all its obligations including the obligations that Sweden, Turkey and Finland agreed on at the NATO summit in Madrid last year. Umhverfisráðherra undirritaði friðlýsingu Bessastaðaness í morgun að beiðni Garðabæjar og forseta Íslands. Forsetinn segir það gert í þágu mannlífs, minnja og náttúru. Friðlýsingin var staðfest við fjölbreyttan fuglasöng á svo kallari prentsmiðju flöt á Bessastaðanesi í morgun. Umhverfisráðherra undirritaði friðlýsinguna við stöddum Guðna TH Jóhannessyni forseta Íslands og fulltrúum bæjarstjórnar Garðabæjar umhverfisstofnunar þjóðminjasafnsins og minjastofnunar. Og við friðlýsum hér í þágu mannlífs, minnja og náttúru. Á Bessastaðanesi er til að mynda fjölskrúðugt fuglalíf. Farfuglar koma hér, margæsin að vori og hausti og við viljum að komandi kynslóðir geti notið þessara náttúruperlu rétt eins og við og til þessi leikurinn gerður. Guðni vísar til mikillar og mikilvægrar sögu Bessastaðanesi í þjóðlífi Íslendinga. Og kannski gaman hugsa til þess hvernig mannfólkið hefur haft áhrif á umhverfið hér. Við sjáum hér til dæmis það sem við köllum núna Bessastaða tjörnin, þetta var ós, duggu ós. Og hér handan, hér lítill hólmi, kóri, manngerður öllu leiti, skapaður í tíð Ásgeirs forseta og hér utar við sjáum það nú ekki. Bessa hólmi, mikið stækkaður. Við erum hér í útjaðri prentsmiðju Flatar, hér var Skúli Thoroddsen með prentsmiðju á sinni tíð, langa við Katrínar Jakobs. Ekki standi til að afmá þau ummerki þrátt fyrir friðlýsingu svæðisins. En við ætlum að tryggja, eins og áður sagði, að hér verði áfram náttúra í fyrirrúmi, okkur og dýrum merkurinnar til heilla. Rúmlega 60 ára sögu kvikmyndasýninga í Háskólabíó í Líkur í kvöld með sýningu á myndinni Spider-Man Across the Spider-Verse. Bíóðu var lengi vel það stærsta hér á landi og þar voru margar af frægustu myndum íslenska kvikmyndasögu frumsýndar. Húsið var tekið í notkun í október 1961 og fyrsta myndin sem fór í sýningu var bandaríska stórmyndin Fiskimaður frá Galíleu sögu Péturs postula. Ákveðið var að hætta bíórekstri vegna minnkandi aðsóknar. Húsið verður áfram nýtt undir tónleika, ráðstefnur og kennslu. Bæjar- og tónlistahátíðin í hjarta Hafnarfjarðar er haldin í sjöunda sinnum þessa mundir og Hafdís Helgadóttir fréttamaður mætt á staðinn. Já, Hafdís, öllu til tjaldað í bænum? Já, ég held að við meðum alveg fullir að það að öllu sé til tjalda. Hér eru tvö, að minnstakosti tvö stór veislutjöld og ég held að fólk sé mjög þakklátt fyrir þau en þess að rigningin mætti líka eins og hérna hverri góðri útiháttíð sæmir þá rignir. En hingað kominn Magni Ásgeirsson sem að hljóp beint af sviðinu eða sko á miðjum tónleikum og hérna sko þetta ekki einu tónleikarnir sem að þú mun talda á þessar hátíð. Nei, ég á fjórum tónleikum í hjarta Hafnarfjarðar. Það eru klassik rock í gangi núna og hérna síðan eru stuðmenn, síðan eru á móti sól og svo erum við með Killer Queen sem Queen hljómsveit. Þannig að það sem við fáum að vera nokkur sinnum. Já, og sko áhorfendur hafa alveg fyrirgefið það að hlaupa bara beint á sviðinu. Þetta var mjög vandræðilegt augnablik en Matti að leysa mig af akkurat núna. Það verður allt í lagi.
Já, og haffyrringar hafa tekið þér opnum örmum. Já, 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 sjálfsögðu. Haffyrringar eru stórkostlega. Þessi hátíð hjá Palla og félögum í Bæjarbíó æðisleg. Bara þetta frábært. Þetta gott framtak. Já, og það nóg framundan, já, bara langt inn í júli eða hvað? Jú, ég held að þetta sé bara út, þetta ekki nokkuðin út í júli, held ég. Þetta bara, ég dett svolítið út þannig í loki júli, þá fer ég austur að halda bara æslu, en fram að því ég bara hér svolítið, sko. Já, og í kvöld, hvað ætla fólk að bjóða okkur upp á? Sko, við erum hérna inni að spila núna, það uppselt, þannig að pæla ekkert meira því. Síðan papaball hérna eftir, klukkan held ég 9-ish, og síðan erum við með upp á söngurinn minn, hann Heiðar Botlegukall, upp á svið að spila. Hefur að hlusta hann eða? Hefur Þá skulum við sjá hvernig viðrar á Hafnfirðinga á aðra næstu daga. Norðaustlæga breytileg átt, 5-13 metrar á sekundu á morgun, hvassast landið norðvestanvert. Víða skúrir, einkum síðdegis, hiti 6-15 stig, mildast á Suðurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Við sendum íþróttir beint út frá Kaplakrikavelli þar sem framundan undanúrslitaleikur FH og Víkings í bikarkeppni kvenna í fótbolta. Kúluvarparinn Erna Sóley Gunnarsdóttir telur sig að raun hafa möguleika á að komast á HM í frjálsíþróttum í sumar og á Ólympíuleikana á næsta ári. Og leikir 21 árs landsliðs Íslands í handbolta úrslita helgi heimsmeistaramótsins verða sýndir á RÚV 2 helgina. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Áratuga deilu lagningu Suðurnesjalínu 2 lauk í dag þegar fulltrúar sveitafélagsins Voga og Landsnets skrifuðu undir samkomulag. Mikilvægt skref til að tryggja raforku öryggi, segir forstjóri Landsnets. Reykjavíkuborg gerir ráð fyrir að yfir 400 börn á flótta komi inn í leik- og grunnskóla á næsta skólaári. Borgin þarf meira fjármagn á ríkinu og nágranna sveitafélögin þurfa að gera betur, segir formaður velferðarráðs. Mikil jarðskjálftavirkni hefur verið í Mýrdalsjökli og aukin rafleiðni hefur mælst í Múlakvísl. Svo virðist sem óróan megi rekja til jarðhita undir jöklinum og hlaupið gæti í Múlakvísl. Hátt í 900 hafa verið handtekin í óeirðum í Frakklandi undanfarna 3 daga. Forseti Frakkland segir ekkert réttlæta ofbeldið sem mótmælendur beita og boðar herta löggæslu. Bessastaðanes friðlýst svæði frá með deginum í dag. Forseti Ísland segir það gert í þágu mannlífs, minja og náttúru. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og á rúv.is þangað til og þar eftir má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, á ensku og á pólsku. Þessum fréttatíma er hins vegar lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.